Bankada Fretilin afirma, laiha solusaun wainhira governu taka atividade grupu arte marsiais. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha kinta semana ne'e deklara atu taka permanente grupu arte marsiais no rituais sira ne'ebé eziste iha rai-laran, tanba konsidera grupu hirak-ne'e la kontribui ba estabilidade rai-laran. Xanana hato'o kestaun ne'e ligadu ho konfrontu entre joven sira ne'ebé akontese iha postu administrativu Cailaco, iha ámbitu selebrasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 23, hodi rezulta joven ida lakon vida. Relasionadu ho deklarasaun xefe governu nian ne'e, bankada Fretilin liuhusi deputada Mariquita Soares dehan, desizaun Primeiru-Ministru nian ne'e sei la iha solusaun hodi rezolve problema arte marsiais, tanba dezde tinan hira liubá governu fó ona xamada atensaun to'o suspende grupu hirak-ne'e, maibé realidade hatudu grupu balu kontinua pratika atividade hirak-ne'e, no problema entre grupu arte marsiais kontinua akontese iha fatin-fatin. Ko'alia kona-ba arte marsiais nia taka ne'e ne'e, la'ós agora mak ita foin ko'alia dehan atu taka. Dezde tinan rua ka tolu ba kotuk ne'e ita dehan taka. Arte marsiais tenke taka, tenke bubarkan. Maibé na realidade iha baze, ema nafatin kontinua treinu, treinu iha uma ka, iha fatin ne'ebé de'it, sira nafatin kontinua treinu. Ida-ne'e governu hatete dehan katak tenke taka tiha arte marsiais. Mas tuir loloos governu tenke hanoin ona oinsá mak atu bele rezolve problema arte marsiais ninian. Ne'e kompeténsia governu ninian. Se governu dehan katak atu taka de'it mós labele hetan solusaun ne'ebé di'ak. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, governu mak tenke iha kapasidade para oinsá atu rezolve arte marsiais ida-ne'e. Reprezentante povu ne'e kestiona kona-ba ezisténsia Komisaun Reguladora Arte Marsiais ka KRAM, tanba la iha kapasidade hodi regula grupu arte marsiais, maski governu fó apoiu finanseiru hodi kontrola grupu sira-ne'e hodi kontribui ba estabilidade. Ha'u hanoin kona-ba KRAM nia pozisaun durante ne'e, iha mós osan balu ne'ebé maka apoiu ba KRAM para atu bele tau atensaun mós ba arte marsiais sira. Mas KRAM rasik mós la iha kapasidade oinsá para atu bele rezolve arte marsiais sira-ne'e. Arte marsiais sira-ne'e ida-idak la'o ninia, ida-idak halo ninia. La iha hanoin di'ak ida para oinsá maka atu bele tuur hamutuk atu rezolve problema ida-ne'e. Ha'u hanoin alternativa só governu maka bele iha kapasidade. Maibé se governu la iha kapasidade para atu rezolve, maka nafatin akontese hanesan ne'e. Governu maka tenke atensaun oinsá para atu bele rezolve arte marsiais sira-ne'e ninia problema iha baze. Atu taka la iha solusaun. Taka ne'e la'ós dalan ida para atu rezolve problema. Maibé tenke hanoin oinsá para atu governu ne'e tenke iha kapasidade para atu rezolve arte marsiais sira-ne'e. Antes ne'e, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha fulan hirak liubá, governu dasia kontinua suspende atividade arte marsiais to'o fulan Dezembru tinan ne'e. Luciano Amaral, Romualdo Neves, GMN.